Kardom pini nili labang so lamarjan so kar biang longara dadang piaphan nili ka chuning rigang tung kethekere doana tumaphan labang so lamarjan kicheng pen ki jut nang le tum lang igwek tha ke chokche ke lele ka dugo wis tame ki bi ki thiak limang pharsar pisar phu man peng ke do ke the dumanta pe jut po pusinili ning thelo ele tum non malom social media long ele tum thek long lapen ke la ke lam kimi kali la puson mathe non adina bangeli tum karbia khe tum sitame karbia tum long stame ke thekeri matela bang so smartphone do ko joksi pini li tum chini pe me thek long pe me labang so obe kimi tum ka chini ne kelele podan stame pini obe kimi mate kibi ki thi tum stame labang so ele tum thek long prong lo ele tum khe long labang so ka chumin tor ka chumin sin labang so jok pini ele tum karbia khe kuan ma ke pe perang nang ji pe perang dun dedet isi ke thetan mate ele tum long ka saur me menai labang sia towar lang no pusinili jong dameng tung lasikar bisan kur pho sitame kedam tang lo sita ke wang jilang lapuson ot lang no lapuson karbia khailong labang so atomon lang no ke wang jilang ka vidat japhan nili kachuning ridon gang tung la son lo nili ka chini dam mateng pulo tang te litum karbia khaya tum ke pe prang ji mate ke plang ki phije phan ka matha tum ke the kere per the ai chi long ke pe prang dun je phan pu ke der do ko bang ke the tan labang so elitum ka chelang un e karbia khe banga khe phan un e lata elitum karbia khe tuma phan si elitum chi un chot pusinili chini dam atheli tum ke dam tang apor elitum karbia khe tum la puson jong sia vedet poson te elitum la bangso ron langno la buson na jutang langno jong sia vedet poson te pini litum la ansu sei po bon elitum ka pe prang dun pusinili ka chini dam kang tung asinang litum karbisan kur phosita me nang litum stame mun thi tha mathai tha nilia ke melone ka henolone elitum nim dhorom song chipu pe pin pen ning si thini si donang pu elitum ka che song pini khai songja po khai songja pi khai nok be po khai nok bi pe tum sitame labang so per theben ke dam tang por stame litum chini ne det sitame la puson ta do po pusinili matha dam kachu mentor kachu munsin maja ka chelo ke the kere tumon lang noi litum along labang so ka chepe wir je phan labang so litum kar be khe tum tumo timi ke plang ke phi sa porom puthi hape thep lang ra pen sitame do labang choklo akime akam akime jam karbi chorkli chu phiju tum semen pendang lok ke claim ke dam ok pran ke mi phun je phan karbi khe tum ke tum cha pe thep lang ra pen piniar ni an sitame elitum chini non ke the ke din thek samtam re samtam adim silitum dawai daru elitum pini nang klang lo sta ke dam tang owe tamelitum chini lo dawai avelo doktor avelo nurse avelo te bon sita elitum enu da munit pirthe mate so chupa thelo pupen mo chome phangme rapinan sita me litum labang so kiso ke un e pendang lok apok me pokalang hachat kiso pen sita me litum adhorom mate litum manim mate litum puloma pupo ho isia ajakong bang elitum karbi hong haria phan pu nang pitang lo halabang so teng si litum kedam tang poran sita me elitum chorkli chu phiju tum mate elitum karbi khe tum pini munit pirthe nang chana posi litum ta dhorom kre heni dolo lanili pudam obe sita elitum karbi khe tum karbi hong haria tum pinier ni an sita me cha owe dam bom an sita me elitum ka pherem mate elitum chorkli chu phiju pensi pini abia pan
sangman ke kor pendang lok phurui kar chu pendang lok methan ke kor pendang lok kaprek mekso pendang lok elitum don doan son suri akiso pen che pajok elitum ke dam tanga por la puson se dam bom lo la sia ke thenai pini ni lista me la bang so che tai pen chuning ri dong tung bang ke elitum kar bia khe tum ka pe prang dun mate akang tu yang deng ke le dun ji le dun e da ti ti elitum la bang so ka chumen tor ka chumen sin kiso ka chelang pen jok pini elitum khe wi rang rang son pu si elitum theklong kacumentor pen kacupe thidat la pugali la bangso or dangno aja kong langno tum pen claim lo pulo dangte eli tumo phana ke loss kar bia khei phana ke loss bangke ake thenai bangke la son hello la bangso ituma khei long do kok pen jok eli tuma dhorom pen ke kat la sinili ke dam tang pors tame kai taning je bang phan nim dhorom do ana chukela jati krehin dhorom krehini long ke dam phan tamila sinili pudamove eli tuma kar bia khei tum la pusona ok langno jong si do bom lang pulo dang te elitum khei kiwirlo amunit kiwir wedaji etum khei jong si kiwirlo pulo dang te akar bi ta kiwirlo asi pini elitum karbi chi pulong bom lang pi por ma pulo dang te akar bi ke mon ta pulong bom ji mane sta etum khei etum ni ma dhorom aju tang ju bad pendeng sompot ju tang ju bad do kok lang pot si pini elitum karbi khei long karbi pu chi pulong bom pen elitum labang so 6 schedule area pu setame elitum pini nim dhorom kalana kithir klong pena jok pini 6 schedule area pu 6 schedule council pu elitum pini arni elitum karbi richo dolang elitum karbi pu khei wir bela ang theke elitum karbi richo arja bherla la silitum arona tang serwan cap serwan korai si rong hang rong bong rong ragalong lapan ke jiroi long serwan cap labang so jok pen pini elitum karbi khei tum karbi dolang pu akaprek state mate akaprek district mate kapreka country pen stame elitum pini karbia khei dulang po bangke elitum ai sabang non ko do don kong lo sta elitum karbia khei pini chipulong nang lang pulo tang tela bangso kaprek ase men ni pudam de sita kachumin tor kachumin sin pen jok elitum karbia khei tum pini labangso sei ka chelang labangso kang tu yang deng le dunji dok ke le dunun edet lapuson por bangke elitum ne kamat hader bangke ke bang jilang jong sila puson do ko pulo tangte nili ki puje bangke thekere pojok elitum karbia khe tum long norom ipik pusini li pudamji asini lige chor kli chu phiju asobek lo te bon sita la bangso aron lang no bangke pivir vek nai pusini li mathada pipor ma pulo tangte elitum bangso mate ki be ke che phan elitum un e elitum karbia khe hi anam bongsi elitum chi un chot pusila ning duk me melam pini elitum che char dam lo karbia khei tum kiwir i ke thenai ang thekela tai silo kapap si idun nai atowar lang no kela tai silo posini lila bangso alamarian so pen chopak lang dun ke chok chenang litum diara mate litum komen si piseroi pen ke bang gelang ta chopak keng bom nang kardam